Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po! Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday. Petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Nobyembre, taon 2025. Sabayan po nindo sa idong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-eristorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan so mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Satuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa.
Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. November 19. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siring man sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. O day nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Pag day tabi imbitado, day tabi magduman. Day magduman, pag day imbitado. Saro pang pagiramdam ko. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kan samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ansa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kunyan pong Miyerkules, November 19, 2025 sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Good morning tabi sa imo, Madam Esther. Maray pa si Madam Esther nagpasiring sa Kararayan Kasudma. Daman ka, Madam. Sa Kararayan TV Albay. Papa Dong, good morning. Nagpa-share ka tabi, Madam Kasudma, sa Kararayan TV Albay. Ano man niya ako dumaan? Kadaw ngayon, ano man ako duman sa Kararayan? Sabi mo na ngayang pagday ngayang imbitado, day magduman. Day magduman, pagday imbitado. Paray pa si Madam nagpapalipot-lipot sa Australia. Ay, Madam! Mapasko na baga. Diyan ka mapasko. Mamister.
Garit dyan katabi mapasko. Magpasiring gadig di sa Pilipinas, baka lamang makipamasko lamang ako sa imo. Tawa ngaya baga sir harayo ako, pwede man baga mag-Gcash. Yan sana. Oy, ingat tabi Mister, ingat. Enjoy. Tama yan, magtaga-enjoy ta. Ngunya na tapos naman so kinabibisihan. Kaipuhan na magpaugma ka naman kan buhay mo. Tapos so pamilya. Haloy-haloy bagang diaper mi nakakasabay ang pamilya. Kang nasa serbisyo pa. Ngunya na nag-retire ka na. Ayan ang magayon. Enjoy tabi, mag-enjoy kang pamilya. Ano rin pa kita ma-enjoy. Ang mga edad tang araw kini dahil ta sigurado. Yaw. Si padinganing Randilyonar sabi sa kuya na siraduan ngayon ako. Ma-retire naman da siya. Baka ngayon next year ta naklosan ngayon ako. Katya ko pa kangka-angka nasaraduan da siya. Nasaraduan da siya. Si Pading Randilyonar, si Pading Nico Manya o na dyan sa may Kamsur. Si Pading Nico Basas o dyan na siya sa ano yan 81 na IB, tama ba 81? Ayaw dyan magdigdi ka ngayon pa di rayo. Man si Pading Nico man na. Sige tabi madam ha. Enjoy sana tabi. Maray yan. Kaya ba mo so family? Kundi nagklase bagay yata sa akin mo ano. Sige enjoy sana tabi. Ingat ha. Paguli pa sa lubong. Oy, kasuod matabi mga tugang, mga kabayan, yaon palan sa tiwe, si PBBM, Sir Javier Bunsa, si Presidente Bongbong Marcos Jr., yaon palan kasuod ma dyan sa Kararayan, Tiwi Albay. Tangaya taday ka nagduma. Ay, singday man ako imbitado magduma. Tabi, Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ibagaan sabi ko, pag day ka imbitado, day ka magduma. Day man ako imbitado nga, tata magduman man ako. Yo. Nyaon palan kasod ma sa tiwi. Orog maon sa mga taga-tiwi ta. Nabisita sinda ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ano yan kung supasalubong? No, tabaga ngaya. May Jollibee ngaya. No. May Jollibee na. Una ko lamang, may darang relief. Jollibee na, may darang Jollibee. Sabi man kang barkada kong si Buraot na Libakiro pa, kaya man pala niya maoran niya sa First District kasod ma. Kayaon pala niya si PBBM. Hindi man na. Hoy, pinapabati po ang mga taga-awang na magandang umaga po from Buban family. Sabi ni Nilo Buban. Di yaon palan kasud maadi si Presidente Bongbong Marcos Jr. Tabi Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Yaon dyan sa TV. Pigbisita so Kararayan Elementary School. Nadali pala sa mga classroom duman ano. Kang super typo na si Juan. Click 15 da ang classroom ang niraponggas duman
ni Juan duman sa Kararayan Naga Elementary School. Yagon mo yan. So Kararayan na sa Naga na. Sir Javier Bunsa. Oy, good morning, Tabi. Nagpatiwi kasod mang aga mga alas 10. Kaya parang nagbaburo brown at kasod man. Tayo si Presidente pala sa tiwi. Tapos biglang uminuran. Sabi kang barkada ming si Buraot na Libakiro pa. Kaya man pala niya nag-uran niya dyan sa First District. Tayaon niya si PBBM. Pangyari. Oy, susaro databi para sa performance-based bonus kan mga paratokdo. Padagos databing pigpoproseso kang DBM. So PBB, so performance-based bonus kang 2023. Tigpoproseso pa databi kang DBM. So PBB kan mga paratokdo. Ubos na tabi so mid-year, so year-end bonus. Gari, bakong naitaw na so year-end bonus tabi, Sir Javier? Ang year-end bonus katumbas bagayan tabi mamister kundi ako nasa sala nin sarumbulan mong sweldo. Ang year-end bonus. Kung halimbawa ang sweldo mo sa sarumbulan 30,000, igwa ka man ki 30,000. So year-end bonus mo yan. Sana igwa ki arog kaya na may sweldong 30,000 ang bulan tapos so sa imong year-end bonus 30,000 man. Ano daw kung igwaman kita ka? Ano daw kung matapuyasan man lamang kita kayan tabi Sir Javier, Sir Madam Maylin? So nag-receive kang year-end bonus. Ano daw kung matapuyasan man lamang kita? Baka lamang matapuyasan man kita ngunya na Pasko ta. Kada Pasko baga, ining programang ini, igwa kita ki apod ka ini, ki pamaskong handog ang programang ini. Taon-taon tama niyang pigigibo. Kundi, ang plano ko ngunyan, ano sana? Uning bagasan na itaw ko. Pari nga yung mapirakon kasi. Wala man akong pira, makikihagad man kita duman sa mga may surusubra lamang dyan, araw kay mamister. Makashare man lamang ki blessing, araw kay mamalo. O di makashare man lamang kita duman sa mga tios na pamilya kanya na Pasko. This once a year lamang makataw man kita may kipansubong lamang. Iyo ako ngayon tabi mamalo. Ano na receive na tabi so year-end bonus nindo. Ubus na nga yan. Ubus na da. Ay, pagol ka ini. Pagol kan Sir Javier. Ubus na da. So year-end bonus, ibig sabihin, ang year-end bonus baga, good for 1 month salary yan. Ayun na nga sabi ko, kung ang pinakamababa bagangon niya na sweldo kan mga nasa gobyerno, yung mga kawani ng gobyerno, pero ang pinaka ibaba ngon niyang 15,000, 15,000 per month. O di gwa ka man ki 15,000. Plus igwa pa ki 5,000 na bonus. Iyo cash gift na 5,000. Inda ko na itaw naman so 5,000. Basta ang aram ko so year-end bonus so to na ubos na tabi mamister. Kaya lamang ngayon nakabakal lamang kami kay sarong saro lamang ngayang sim. Oto baga kaya pinambayad na ngaya. Hirak ma. Ya paano ngaya kay ni sa Pasko? Harayuon pa baga sarong bulan pa. Bala na ngaya magdildil ki asi. Ang buhay tabaya di, ang buhay kang Pilipino mga tugang, kitang mga nagtitiriyo. Arog kaya. Pag nakakuha man kita kay kwarta pambayad na sana. Sabi diyan sa
mo na. Pigpapalsukan pa kita kay kuryente. Pangyari. Aw ano man ko? Pagkaray nga ni, iling mo na yan ta, biglang uminimat-imatso sa tuyang kuryente. Nangyari ni. Sige, tantawad na. Yan ang mga pag-restoryahan tangon yan. Uy, iri nga tabi sa mga motorista di. May motorista sa Tabaco City tapos may backrider. So motorista gadan, so backrider lugadan. Sa aksidente po diyan sa tinaasat sa Tabaco. Iringat po kita. Pagmaniyo. Sige, alas 7:24 na sa tuyang Philippine Standard Time ko ang tatabi mo ng linya kang Pag-asa ha. Karamon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Importantiho na pigbabantayan ta ang magiging kamugtakan kang panahon ta sana dahil na po kita tamaan pa nin mga kalamidad mga Pasko na. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest na lagay po ng ating panahon. 4 na weather system na nakakaapekto ngayon sa bansa. Nariyan ngayong Intertropical Convergence Zone at nakakaapekto ngayon sa katimugang bahagi ng bansa, partikular po sa Southern Mindanao at patuloy po ito nagdudulot ng mga pagulan dito sa Bangsamoro at Suksojan, maging sa mga lalawigan ho ng Sulu, Tawi-Tawi at Basilan. Samantala, yung shear line o yung boundary ho ng dalawang magkaibang hangin, yung northeasterly at easterly winds, ay yung convergence na ito ay nagdudulot po ng mga pagulan ngayon sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Habang malakas at malamig na amihan pa rin na nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng Northern Luzon. At nariyan din ng easterlies at nagdudulot ng mga pagulan sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. So para sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulap ang papaurin at may mga kalat-kalat na pagulan ngayon na inaasahan dito po sa Batanes at Ilocos Norte. Gayon din dahil sa shear line, magiging maulan ang Cagayan, Isabela, dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Dahil nga po yan sa shear line, ito yung boundary o yung convergence ng hangin na northeasterly at easterly winds. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy nating abiso, huwag hong kalimutang magdala ng payong at mag-ingat ho sa mga banta ng pagbaha, mga localized floodings. Samantalang easterlies patuloy din nagdudulot ng mga pag-ulan dito sa Aurora, Quezon, maging sa Camarines Norte. So dahil po yan sa easterly o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, isolated na mahihinang mga pagulan naman ang pwede pong maranasan ng ating mga kababayan dahil sa amihan. So again, malaking bahagi na po ng Northern Luzon ay makakaranas po ngayon ng may kalamigang hangin nga dahil may kalakasan po itong amihan na nakakaapekto sa atin ngayon. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, mga isolated o mga pulupulong mahihinang mga pagulan o pulupulong mga thunderstorms ang pwede pong maranasan any time of the day. So kumbaga saan man ang lakad natin today, huwag pa rin hong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, 16 to 24. Sa Lawag ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tugigaraw po ay 24 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Pagdating naman sa Palawan, inaasahan din ho natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papaurin at tsansa lamang ho ng mga isolated o mga localized thunderstorms. Ayan. So, yung Visayas at Mindanao, malaking bahagi po nito ay makakaranas pa rin ho ng mga pag-ulan dahil doon po sa epekto ng easterlies at ng Intertropical Convergence Zone. Magiging maulan pa rin ho dito sa Eastern Visayas,
Partikular nga po dito sa silangang bahagi ng Visayas at maging dito sa Socsargen, Bangsamoro, Tawi-Tawi at Basilan, maging sa Sulu dahil po sa epekto naman ng Intertropical Convergence Zone. So yung katimugang bahagi ng Mindanao, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone at pwede pong magdulot ng mga pag-ulan. Samantala dito sa eastern section ng Visayas, ang nakakaapekto po dyan ay ang easterlies. So para po sa ating temperatura, asahan natin dito nga po sa Eastern Visayas, pwede pong umabot hanggang 32 degrees Celsius ang inaasahan po natin maging agwat na ating temperature dyan, 25 to 31 degrees Celsius. Ngayon din sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Lao ay maulan po ngayon, Sargen, Bangsamoro, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura, 25 to 31 degrees Celsius sa Davao, 24 to 31 degrees Celsius sa Cagayan de Oro, habang sa Zamboanga City ay 24 to 31 degrees Celsius. Samantala sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius, 27 to 31 degrees Celsius naman ho sa Kalayaan Islands. Samantala, nakataas pa rin ang ating gale warning ngayon sa Batanes, northern and eastern coast ng Cagayan. Kasama din dyan ang Babuyan Islands, yung Ilocos Norte, maging yung Ilocos Sur, at La Union at western coast ng Pangasinan. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan dyan. So hindi ina-advise yung mga small sea vessels na pumalaot sa araw na ito. Ang sunrise po natin for today is 5:59 in the morning at mamaya lulubog ang araw sa ganap na alas 5:24 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Salamat tabi pag-asa. Kasudma tulong weather system ang nakakaapektar sa tuya. Ngunyan, apat na. Ano nga yang apat na yan? Sir Jerbs, yung Intertropical Convergence Zone, Shear Line, Easterlies, and Amihan. Apat na weather system na nakakaapektar sa tuya. Kaya may mga paguran-uran, kaya pasiguro kita permi. Ako permi pasiguro na ta medyo marayray na tabi madamaylin ng pagmati ko. Abo ko nang magkasakit ulit. Makulog sa payo, makulog sa lawas. Sabi mo nga ni, ingatan ng sadiri dahil ka man nag-iingat. Bawal po magkasakit na. Kaya permisa na kita po magpasiguro nin panangga sa oranta. Arag managad kayang pagmadisimri na bagari. Digdi tawabi sa Pilipinas kong mahal. 31 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City, UST and Jollibee. Naraniw sa Jollibee ang MBY. Madam Maylin, may bagong Jollibee dyan sa
Ang burak ni Samong Badua. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po tabi kamo dyan. Mahiling Yo. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, salamat kay Madam Maylin. Ingat po, Permi. Siring man mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, tunay kang prinsesa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malino Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Dakupon kamo ni PD Nunez pag nag-engage kamo sa mga illegal gambling. Yo. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyo, mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:34 na. Sa tuyang Philippine Standard Time day po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927 341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa, alas 7:36 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan, tara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat! dapat kahira sa tiempo. Balik na po kita mga tugang, ako mapo girarayan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Unyang pungal daw kita nin Miyerkules, petsa 19 na kang bulan na Nobyembre, taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, At susunod kaya ano papigalata? anong sa Doro diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo. Oy, good morning kay Sixto Pilenya. Manangaya tabi idol, tamamahaw ngaya kita. Anan pamahawan mo tabi dyan, Sixto? dali naman Sige, salamat ha. sumayaw ng
Okay, sige tabi mga tugang day na tabi magparahiriro. Tapahit na kita. Alas 7:37 na. Kasuod mga tugang dakulso nagkabirigla ta uminabot dyan sa Banwaan Kantiwi si Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagbisita dyan sa Banwaan Kantiwi. Maswerte si Pading Jojo, si Mayor Jojo Climaco. Sa Albay ang binisita kan sa tuyang presidente Sutiwi iyo kamote perte. Ang pamawan mo tabi kamuting puti, sabi diyan sa tiwi kamuting puti. Yan ang pamawan ni Sixto Pilinya. Python mo kang rice coffee. Ano nga yung rice coffee? Tinotong. Yan ang maurag nagpartner ka yan. Di balik kita mga tugang kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Binisita sa Banwaan Kantiwi, partikularmente mga tugang duman sa Kararayan Elementary School. Duman sa Tiwi Albay. Ngunyan mga tugang, iyang Kararayan na iyan, iyan supigapod na Kararayan Naga Elementary School. So pig inspection sa mga classroom, taang sabi nasa 15 pala na mga classroom ang rinapunggas duman ni Super Typhoon Uwan dyan sa Kararayan Naga Elementary School. So kasabay dyan si DepEd Secretary Sani Angara, yaon duman si DPWH Secretary Vinci Dizon. Ini mga importantihon. Tapos sa mga lokal na opisyal, yaon man sa tuyang gobernador na si Noel Rosal, yaon man duman sa alkalde kang Ginubatan, so alkalde kang Libon, tapos siyempre sa alkalde kang Tiwi. Kung duman sa alkalde kang Malinaw tapos sa Tabaco, adi wala duman dahil yung manggarin na imbitarahan. Yung bagang sabi mo ngaya pag dahil ngaya imbitado di magduman di ibig sabihin mga tugang dahil man siguro imbitado kaya dahil man nagduman sa mayor kang Malinaw tapos sa Tiwi ay so Tabaco and malilipot so iba pang mayor dahil man duman wala man duman. Anya on duman nahiling ta sa mga post sa social media mga tugang. Siyempre so Mayor Kantiwi yaon dyan si Mayor Jojo Climaco. So Mayor kang Ginubatan yaon duman. So Mayor kang Libon yaon duman. Tapos si Governor Noel Rosal. Yung sana so nagkahiling ta duman ng mga alkalde nagkaigwag ki briefing mga tugang so pigapod na apod kayan post disaster briefing and assessment. So pinanginutan mismo yan kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos Jr. Di yaon man duman mga tugang si Governor Noel Rosal, mga DepEd officials sa mga regional and national agency sa ginibong post disaster briefing and assessment. So yaon man duman mga tugang so Mayor kan Libon Libon si Saypa iyo masana naman so Libon, so Ginubatan, tapos so Tiwi so dahil ta nagkabaranggit wara duman
O, dapat ko ta na Bagayaon, duman ta first district, yaraw ko ta na sumang alkalde. Upon dyan sa Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Tabaco, Malinaw. Warara duman. Yo. So, ano nga yan magayon na bareta? Kan sa tuyang presidente sa pagbisita, duman sa Banwaan kan Tiwi Kasudma. Sabi digdi, so mga nagkasaralanta databi mga tugang, so mga totally damaged. Yo. Makakareceive databi ki 50,000 pesos. Wow. Maray kayo ni magpalista. Digdi mag-iriwal na naman kayo ni. Mag-iriwal na naman kayo ni dyan sa mga burbarangay. Kang relistahay ni ang nakareceive nga niya kan totally damaged. So maurago na nga raw. Mag-iriwal na naman ini. Sabi digdi, 50,000 databi para duman sa totally damaged. 20,000 man databi para duman sa mga partially damaged na mga harong. Sabi na yan mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. 50,000 ha. 50,000 de pesos para sa mga totally damaged and 20,000 man databi duman sa mga partially damaged. Talagang mag-iriwal naman kayo sa barangay. Pag-arog kayo ni. So yan tabi mga tugang ang pinag-anunsyar kan sa tuyang presidente sa pagbisita tabi. Sa pagbisita tabi kasudma dyan sa Tiwi. Yo, makakareceive na tabi ki 50,000 na tabang financial assistance. Naman sa mga totally damaged, tapos so partially damaged man 20,000. Yan. sabi kang mga kabarangay ta naman, iyan naman ngaya ang makareceive kaya ang makalista naman sa nangayakan suara ni ngaya ki kapitan. Ayo. Sabi mga tugang ni Presidente Marcos, ang tabang databing iyan na ipinagkaloob po ng Department of Human Settlements and Urban Development or DHSUD. Sa irarong po yan kang Integrated Disaster Shelter Assistance Program o kaya IDSAP. Yan tabi. Ano ini? Para sa ini sa mga taga-Tiwi? So mga nasalanta po ni Super Typhoon 1. Ano ini? Sa Tiwi sana ini nga ta sa Tiwi sana ngaya so binagyo ngaya ni Juan. Ni Uwan. Ari pa putunta ka ini. Naputuntado kay ni Sigob. Kasi dapat sa ano ini sa bilog na albay kung in kaso saro pa sa pipatutukan mga tugang ni Presidente sa pagbisita sa Tiwi. Ito pong pag-repair kan sa mga classroom duman sa Kararayan Naga Elementary School. Makinsida tabing classroom ang rin na pong gas duman. So kaipuha na repair tulos. Tanganing magamit kan mga estudyante. So mga classroom duman sa Naga o kaya Kararayan Naga Elementary School. So classroom. And saro pa ang priority kan sa tuyang presidente ining pagbalik ang kuryente digdi sa probinsya kang Albay. Yugod mo nasa 55% pa sa napalaan. Nasa 55% pa sana. Ang naibalik ang supply kang kuryente digdi po sa probinsya kang Albay. So hopefully magpadara pa databi king mga matarabang so duman sa task force kapatid. Dating kakaya-kaya talaga. Nanggan ko niya so ibang barangay dahil patabi ki kuryente. Kadakol papunday mga kuryente. Digdi po sa probinsya kang Albay. O saro pa yan sa mga pipahidali kan sa tuyang presidente. O ano nga yan so mga pasalubong mga presidente sa mga estudyante? May guwaman daki mga school supplies, may mga bag,
Napigtaw duman sa mga estudyante dyan sa Kararayan Naga Elementary School. Ano pa ngaya? May relief ngayang pigdara lamang sa presidente. Gwa baga ngayang pasalubong Jollibee. Jollibee baga ngayang sa pasalubong. Pasalubong databi sa mga estudyante tapos sa mga magurang may Jollibee man ngaya. Adiyo. So ang importante nabisita su Banwaan kan TV. Yo, duman baga ginibo so briefing so assessment kang pangrarapado ni Super Typhoon Uwan digdi po sa probinsya kang Albay. Yo. Sige, masortihon si Mayor Jojo Climaco at yan, baka lamang ma-schedule kita kay Mayor Jojo Climaco, interview ta do at yan duman sa programa ta 10 to 11 si Mayor Jojo Climaco, haramon ta kung baka may ipinangako pa baga kay Mayor Jojo ang sa tuyang presidente na may ano pa ang pasalubong sa iya o ano pa mga maray na bareta para sa Banwaan kan TV. At mas magayon na pag-arog kayan nasamantalon mo na ika ang binisita kang presidente kang Pilipinas. So dapat masigasig ka man. O ano lamang tabi Mr. President ang pwede mong itabang sa samuyang Banwaan. Yan. So tataod naka may schedule ta si Mayor Jojo Climaco duman sa programa ta. So tama sana interview ta masorte yun ining padihong kong ini Mayor dyan sa Tiwita sa pagrapado kan sa tuyang o pagrapado ni Super Typhoon Uwan so Tiwi ang binisita ni Presidente o talagang ang nagulpi baga so Tiwi and parting Malinaw kang bagyong si Uwan nagsirigdal number 4 so Tiwi and Malinaw taharanihon baga yan sa Pacific Ocean o sindas may pinakaharani duman sa bangwahon ta na ma-interview taman so alkalde kan TV. So basta yan tabi mga tugang suganap kasudma. Sabi kang barkada ming si Libakiro na si Buraot na Libakiro pa. Kaya man pala niya mauranon niya sa First District kasudma tayaw niya si Bongbong Marcos Jr. Serbisyo asin reparo. Yaon nga si kaya pala niya mauranon ma. Okay, sige. Mga tugang 10 minutos tabi bago mag-alas 8, lipat kita kay ibang istorya para iniduman sa mga paratokdo. So tapod kini so year-end bonus baga ubos na. Di ba ubos na so year-end bonus? Na resibi na tabi nindo so year-end bonus nindo? Aloy na ngayang naubos. Nako. Paano na kayo ni sa Pasko? Magdildil nga kikiasin. Pero may pig-aasahan pa. Sabi digdi, so Saro para po sa performance-based bonus kan mga paratokdo padagos na databing pigpoproseso kang Department of Budget and Management. Pigpoproseso na databi kang DBM so mga dokumento mapadapit po sa Special Allotment Release Order SARO. Ma'am-an kanyo. Ma'am-an kunin na saan ng pag-asa kan mga paratokdo so PBB tan sabi digdi so mga dokumento mapadapit po sa Special Allotment Release Order o SARO para po sa performance-based bonus kan mga paratokdo. Sa paliwanag po yan kang Teachers Dignity Coalition Chairman na si Benjo Basas na sa presente po databi pigpoproseso na ma'am-an. Pigpoproseso na iyo ang sa performance-based bonus kan mga paratokdo sa mga pampublikong
Sa mga pampublikong eskwelahan, yardi na naman sa mga nasa pribado. Iyo, so antik po proseso databi ko niyan sa mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Iyo, kang taon 2023, huli tangon yan pa sa nadatabi tinao an eligibility kang Department of Education para po sa pagproseso kang nasambitan ng benepisyo. Ma'am Ann. Sa kabilugan ang Central Luzon, Western Visayas, as in Central Visayas pa sana subuot, ang mga rehiyon na natauwanan nanin Special Allotment Release Order kang DBM, mantang ang iba nasa manlain-lain para sa pagproseso kan mga papel. May proseso pa pala initabi mamaan kanyo. Tiyo, supig mamaawo tabi, nadai makakaapektar databi ang pagproseso kang mga saro sa pagdimiter po sa pwesto ni Amina Pangandaman. Kumo kalihim ng ahensya, asin an pagtukaw sa pwesto kang masalida sa iya. Ayo, paliwanag mga tugang ni Basas na dakol sindang naiprobesa sa dakol databing naiprobesa hinisi pagandaman arog kang dagdag sahod kan mga empleyado kang gobyerno asin an budget items sa 2026 General Appropriations Act kang Department of Education, kung kaya ikinamundo ninda ang pagdimitir o kaya sa pagdimitir kang nasabi ng persona sa iyang posisyon. Sayang nga di, dakol pati ngayang pangako, dakol ngayang ipinangako sa mga empleyado kang gobyerno, nag-resign baga si Pangandaman. Yo, yan tabi mga tugang may kinaraman po sa PBB 2023. Yo, sumahalat patabi palan kamo, pigpaproseso pa pala. Sana nga maproseso bago man lamang nga magpasko. Magamit mi lamang nga may pang Noche Buena lamang nga kami sa Pasko. So year end bonus ano pa man. Ubos na. Anday na sa na ngayon ay tataos so 5,000 na cash gift. Yun na sa itong pag-asa tapos sining PBB. Kunday pa ngayon ni may taong PBB ay talagang magdidilgil ngayon kami kiasin ka ini sa maabot aming Pasko. Serbisyo Asin Reparo. Asin Reparo. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot? Nilisan ako kung mawawala ka sa piling ko sinta. Paano ang Pasko inulila mo? Nem, paano ang Pasko tabi manay Nilya Marcaida? Ang sinupaan, Pasko na Sincha ko. tinginan, tunay
nais mo 17 bulan na sa napasko na, no? damdaman ang ating Mga tugang 2 minutos tabi baga mag-alas 8. galaw. O, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunya na Miyerkules kita pet sa 19 kang Nobyembre taon 2025. Ma'am Joy Casquillo, Paano ang Pasko Maray Naga. Good morning Philippines. sa'yo? O, Pasko na Sincha ko. Sa pangaran po yan ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. City Councilor Riner Burse kay City Vice Mayor Rati Glendaong Mungao. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Si ABC President Cap Art Abela. Sayang Yaman man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. ang Sa Saindo po gabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to. Paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Nga ni pong mahiling man kang ibahan. na Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana Tabini. Saga naman kita mag-iribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. At yan, 10 to 11 sa programang Sutama Sana. Param na po, adios amigos. Domo, arigato, bye-bye. Iringat po kita. sa piling ng sinta. Paano Pasko? Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.